Itu dia, Bang. Itu HP saya yang dipegang dia. Lu nggak apa-apa, Cuk? Nggak apa-apa. Udah, kita ambil HP lu yuk. Ayo, ayo. Mau lari kemana lu? Udah gue jaga. Wah, bagus Bang Joker. Ayo tangkap dia, Bang. Hitungan ketiga, tangkap ya. Oke, Bang. 1, 2, 3. Ya, dia kabur lagi. Ayo kita kejar. Nggak usah. Iki, ini kagak, itu kagak, mana-mana juga kagak, putak-putak di situ aja. Kesini kagak, kesitu kagak, kesono kagak, udah di situ-situ aja. Iki, iki, ini kagak, itu kagak. Kan aneh sekarang itu, Kak. Kejar, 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 kejar. Gue backup, gue backup, gue backup. Hah? Itu. Kak, kak, itu Kak, Ika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bikinin kopi gua atuh, Om. Kopi apaan? Terserah lu dah, apaan kek. Yang penting pusing gua hilang. Oke. Sebentar ya, Kak. Saya mau bikinin kopi buat customer dulu nih. Ini Bang kopinya. Makasih, Om. Sama. Lanjut lagi. Ayo Bang. Lu ngapa dah? Dari tadi gue liatin lagi ngelamun baik. Gak apa-apa, Om. Buset, udah kayak wadon pisan lu. Kalau ditanya nggak apa-apa baik. Orang mah kalau ditanya mengapa atau kenapa, jawabnya itu karena. Bukannya nggak apa-apa. Ah, obeng ngembang. Hatiku sakit, aku menjerit gara-garamu Siti Dinamit. Dunia rasanya sempit, hidupku bagai terjepit gara-gara perawan genit, hidung mancung matanya sipit. Pacarku sayang Siti Dinamit, katanya dia sudah dipingit. Haduduh Siti Dinamit. Oh, jadi gara-gara si Siti gebetan lu itu, Bang, makanya lu jadi galau begini? Iya, Ung, makanya gue lagi sedih banget ini. Ilah, nangisin nangis, tapi dagangan gue jangan diginiin. Maaf, Ung, soalnya sedih banget ini. Udah lu tenang bae, masih banyak kok cewek-cewek di luar sono. Ya emang banyak, Ung, tapi masalahnya yang mau sama gue emang ada selain si Siti. Ya ada lah yang mau mah. Mau gue pacarin. Mau ngatain? Gue cuma bercanda, gue cuma bercanda. Ih, siapa lagi lu? Gak usah ikut-ikutan. Udah, daripada lu sedih-sedih kayak gini, mendingan lu main game aja. Mabar sama cewek-cewek cakep kayak gua nih. Lu mah enak, temen mabar banyak. Lah kalau gua kagak ada, Ung. Nggak usah norak apa sih? Kan lu bisa nyari temen mabar di Lita. Lita mantan gua? Bukan Lita mantan lu, tapi aplikasi Lita kayak gini nih. Itu aplikasi apa, Nung? Ini aplikasi buat cari teman mabar yang cantik, seru, asik, dan juga pro player. Ilok ah, mana ada aplikasi kayak gitu? Ya masa gue bohong, kalau nggak percaya lu download bae sendiri. Oke bentar, gue download dulu. Udah download. Jadi nih bang, selain bisa nemenin, ada juga jasa teman mabar yang bisa gendong kita buat push rank. Wah, mantap juga ya, Ung. Ya udah, abis kelar download, gue langsung cari teman mabar ah di aplikasi Lita. Siapa tahu aja sekalian ada yang mau jadi bini gua. Ini aki-aki kalau urusan cewek cepet banget, heran gua mah. Widih, mana cakep-cakep bener nih ceweknya, Ung. Ya nggak cuma cakep doang bang, di Lita juga banyak yang jago-jago. Kalau begini mah gue betah, oh main game lama-lama. Si Siti mah bodo amat, mah ke laut kek, merat kek, emang gue pikirin. Buset, cepet amat befonnya dia. Ya ngapa bang? Lama semuanya. Hah? Apaan? Nih. Oh, kopi 3.000 sama roti 2.000 jadi 5.000. Oh, nah. Mania. Ya, sama-sama. Pantesan tuh orang diem bae dari tadi. Wah, aman nih. Bu, buruan Bu kalau situ, Bu. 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 Duh, si PA ngapain lu situ? Sini apa? Enggak. Aduh. Apa sih lu kagak mau ke situ? Takut gue, Cup. Ya elah, pakai takut segala, kagak ada ular di situ. Bukan takut sama ular, gue takut sama orang gila yang kemarin, Cup. Gue trauma. Trauma motor ninja lu. Nah iya, trauma. Kagak ada. No, kagak ada kan, dia lagi ngait tempat lain. Udah yuk. Ya sekarang emang gak ada, tapi takutnya ntar tiba-tiba nongol. Ya terus gimana, lu jadi mandi lumpur kagak? Ya jadi. Yaudah ayo kita ke situ, kita gali tanahnya, kasih air ngelep dah. Cari tempat lain aja yuk. Udah di situ aja enak, sepi, jarang orang lewat. Ya karena sepi itu, takutnya nongol tuh orang gila. Ribut batu, ayo dah, ayo cari tempat lain. Yuk. Wih. Ayo Kak Dit lagi itu Kak. Ayo Kak, gepak terus Kak. Ya. Yes, akhirnya menang. Mantap banget ini. Makasih ya Kak, udah nemenin kita nge-push rank. Iya, sama-sama. Ya udah aku off dulu ya. Oke Kak, makasih. Akhirnya nyampe legend juga gua. Hihi. Gua masih epic 1 sih, tapi nggak apa-apa. Besok gua push lagi. Hahaha. Ya habis lagi. Iya bang, kemarin kasusnya Babo bagaimana itu jadinya? Babo? Itu yang kemarin yang HP-nya hilang. Oh, ternyata itu HP-nya diambil sama orang gila. Kok bisa? Gimana ceritanya? Katanya sih begini ceritanya. Oh begitu, tapi udah diambil lagi. Apanya? Nyawanya. Ya HP-nya Babo lah. Oh itu mah udah gua rebut. Tapi kita sempat kejar-kejaran dulu. Ya syukur dah kalau udah diambil mah. Iya alhamdulillah. Iya, video yang kemarin udah diedit lagi belum? Belum Ung. Aku belum. Kemarin habis ngerebut HP-nya Babo, gue langsung pulang, terus mandi. Nah, habis mandi langsung dah gue ngapil ke rumah si Siti. Terus habis dari rumah si Siti? Di rumah si Siti kan gue dicampakan tuh. Dicampakan. Iya. Nah, habis itu kan gue sakit hati, gue langsung balik dah. Pas nyampe rumah, gue nangis dah sekitaran 20 detik. Habis itu gue langsung molor dah. Drama sekali ya hidup Anda. Ya, namanya juga hidup, Om. Iya deh, iya. Yalah, si paling dicampakan. Sup, bentar. Ke warung Bang Paung dulu yuk, gue mau jajan. Ya elah, nemu tempat buat mandi lumpur aja belum, udah jajan bae lu. Lah ngapa sih, suka-suka gue dong. Jadi selalu dah ribet banget lu ah. Ayo. Ih, hitam banget lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, supir Ratia. Ya. Sama baik. Pada mau kemana lu berdua? Bawa sendok semen begitu? Kita lagi nyari kebun kosong bang buat mandi lumpur. Oh jadi lu pada mau mandi lumpur? Ya jadilah. Gue boleh ikutan nggak? Boleh-boleh aja sih, tapi Bang Joker yang berendam di lumpurnya. Iya deh, cuma berendam doang mah gampil. Nah terus video kita yang kemarin kapan mau dieditnya bang? Antar bae dah, cuma ngedit doang mah gampang. Ah, ikik ini mah ujung-ujungnya ntar. Yaudah ayo kita cari kebun kosongnya. Nggak usah, mending di bawah pohon jambang aja, adem enak. Lah di situ mah kagak boleh digali bang, ntar domelin. Ya nggak usah digali. Kalau nggak digali terus diapain? Hehehe. Malah pada bengong. Udah rekamin buruan. Udah bu, rekamin bu. Ya udah. Oke mulai ya bang. 3, 2, 1. Halo guys, selamat datang di lab gua. Jangan lupa support. Tap-tap layar. Wih, langsung banyak yang nonton Bang Joker. Wih, emang udah berapa? 1000 bang. Wanjay, ayo semua tetap layar. Subrek, bagiin temen lu ya. Widih, banyak yang gift juga. Iya Cup, kalau gini caranya cepet kaya kita. Iya bu, mantep nih. Asri sekali ya kampung ini. Iya pak. Tapi ada rumor katanya kemarin ada ODGJ di kampung ini ya? Katanya sih begitu pak. Yaudah, kalau nanti ketemu ODGJ-nya itu, kamu tangkap ya. Siapa? Tetap layar, di-share. Itu dia ODGJ-nya. Cepat tangkap. Siapa? Ayo guys, semua tatap layar, ayo guys. Ayo buruan guys, ayo guys. Buruan. Ayo ikut saya. Saya. Kemana pak? Ke rumah sakit jiwa. Hah? Rumah sakit jiwa? Kan saya kayak gila pak. Iya, kamu nggak gila. Ayo cepat. Kagak, saya mau di sini aja pak. Nggak boleh. Kagak, saya di sini aja pak. Coba bakal cepat main. Kagak pak. Cepat sini. Kagak, saya mau sini aja. Udah, kalian berdua tenang aja. ODGJ ini akan kita tangkap dan kita bawa ke tempat yang seharusnya. Udah, ayo cepat. Tapi pak, Udah kalian pada pulang sana, udah mau maghrib. Cup, Bu, bantuin gua dong. tapi itu gimana pak? Udah nih urusan saya. Kasian pak. Udah gampang-gampang urusan saya ini. Tuh kan, bener kan kata gua. Ikik ini mah. Ini kagak, itu kagak. Kagak pak. Kagak pak. Iki, ini kagak, itu kagak, mana-mana juga kagak, putak-putak di situ aja. Kesini kagak, kesitu kagak, kesono kagak, udah di situ-situ aja. Iki, ini kagak, itu kagak. Dingin. Ya Allah, kesian amat dah. Waduh. Enak ker? Enak. Lagi pas mandi lumpurnya, hujan. Kesian deh. Ya. Ya gua mandi aja sama ibu ya. Tumpah anjir. Ini seriusan ini. Mandi dah. Ya, ntar dulu. Ntar blok-blok juga lagi. Daripada aku kering. Ini kan kering ntar mah. Iya sih.